than 10 minutes. So in the meantime, please kindly be seated. แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านคะงานของเราจะเริ่มขึ้นในเวลาอีกประมาณ10นาทีนะคะระหว่างนี้ขอเชิญทุกท่านประจำที่นั่งค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ผมนำคุณผู้ชมมาพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับท่านพันตำรวจโทวรรณพงศ์โคจรักษ์ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย3เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้และเรื่องของการเตรียมการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมและท้ายที่สุดแล้วพี่น้องประชาชนพี่น้องแรงงานและประเทศไทยได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านปลัดแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับประเด็นแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศไทยและก็ภูมิภาคอาเซียนของเราบ้างครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีแรงงานอาเซียนครั้งที่29นะครับซึ่งการประชุมนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับมีการประชุม2 ปีครั้งนะครับครั้งนี้ก็เวียนมาให้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญที่ทางประเทศไทยนั้นจะได้แสดงถึงศักยภาพตลอดจนความร่วมมือต่างๆนะครับแล้วก็ทิศทางในการทำงานด้านเกี่ยวกับด้านแรงงานนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทั้งประเทศไทยตลอดจนสมาชิกภูมิภาคอาเซียนทั้งหมดด้วยครับในการประชุมในครั้งนี้ไม่ใช่มีเฉพาะวันนี้ที่รัฐมนตรีแรงงานจะมาประชุมกันมีการประชุมเตรียมตัวก่อนหน้านี้ด้วยเจ้าหน้าที่อาวุโสและการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยถูกต้องไหมครับท่านครับถูกครับเราได้มีการประชุมมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับโดยเป็นการประชุมเจ้าหน้าที่แรงงานอาวุโสแล้วก็เมื่อวานเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่แรงงานอาวุโสของประเทศอาเซียน แล้วก็ประเทศบวก3ก็คือมีประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีใต้ครับก็เป็นความร่วมมือที่จริงแล้วไม่ใช่เฉพาะในภูมิภาคอาเซียนเท่านั้นมีเครือข่ายพันธมิตรประเทศอื่นๆด้วยก็คือบวก3เข้ามาประชุมใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าเป็นประเทศที่เป็นคู่เจรจาสำคัญของภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือการสนับสนุนต่อจนร่วมกันดำเนินการโครงการต่างๆที่สำคัญในการที่ขับเคลื่อนและก็ผลักดันแรงงานไทยตลอดจนแรงงานในประเทศในสมาชิกอาเซียนนั้นให้มีการพัฒนาทั้งศักยภาพพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตลอดจนเรื่องของมิติด้าน
ทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านดิจิทัลทักษะด้านแรงงานสีเขียวเรื่องสภาวะแวดล้อมที่นะครับแล้วก็เรื่องสังคมสูงวัยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แล้วก็มุ่งเน้นไปในทิศทางเรื่องของความปลอดภัยและอาชีวะการทำงานนะครับอันนี้เป็นมิติสำคัญที่เราได้ร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่องครับท่านปลัดครับในเรื่องของการเตรียมการเพราะงานนี้เป็นการประชุมระดับนานาชาติกระทรวงแรงงานนะครับมีการเตรียมการอย่างไรบ้างเพื่อให้การประชุมครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่สมกับการเป็นการประชุมระดับนานาชาติครับท่านครับเรื่องการเตรียมการเราให้ความสำคัญมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเนื่องจากในการกำหนดประเด็นแล้วก็ทิศทางในการทำงานในฐานะที่เราจะเป็นประธานในมิตินี้อีก2 ปีข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับก็ในประเทศไทยนั้นเราพยายามมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับเรื่องทักษะที่สำคัญตลอดจนการสร้างทักษะที่ได้รับการยอมรับในภูมิภาคอาเซียนร่วมกันตลอดจนนำไปสู่ทักษะที่มีมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของศูนย์ Excellence Center นะครับซึ่งจะทำให้เกิดการยอมรับในระดับกว้างนะครับทั้งในภูมิภาคและตลอดจนในระดับสากลอันนี้ก็จะเป็นการทำให้แรงงานของในประเทศอาเซียนนั้นได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกันในมิติต่างๆเรื่องการพัฒนาฝีมือแรงงานตลอดจนการทดสอบทักษะต่างๆแล้วก็นำไปสู่ให้ระดับสากลนั้นได้เข้าใจและก็ได้การยอมรับซึ่งจะทำให้การเคลื่อนที่ของการทำงานในพื้นที่การทำงานของประชาคมอาเซียนเรามีความกว้างขวางและได้รับการยอมรับอย่างชัดเจนครับและก็ในช่วงท้ายนี้นะครับผมว่าเป็นคำถามที่น่าจะสำคัญที่สุดนะครับว่าประเทศไทยนะครับหรือแม้แต่ประชาชนคนไทยและพี่น้องแรงงานไทยจะได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้ครับท่านครับต้องเรียนนะครับอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับเราประเทศไทยนั้นเราให้ความสำคัญกับทุนมนุษย์ของเราเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อให้แรงงานไทยตลอดจนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับตลอดจนในกลุ่มสังคมสูงวัยนั้นได้มีการพัฒนาทักษะนะครับได้มีการสร้างความรู้ความเข้าใจในการทำงานต่อเนื่องนะครับตลอดจนสามารถรองรับระบบเศรษฐกิจทั้งในภูมิภาคอาเซียนตลอดจนในระบบเศรษฐกิจของสากลของโลกนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับเราทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดนะครับอันนี้เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะยิ่งทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในประชาชนคนไทยรวมถึงอาเซียนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับในช่วงท้ายนี้นะครับท่านอยากจะฝากอะไรไปถึงทั้งประชาชนคนไทยที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับรวมไปถึงพี่น้องแรงงานที่รอฟังนโยบายในการขับเคลื่อนแรงงานในภูมิภาคนี้เชิญท่านฝากได้เลยครับก็ขอบคุณนะครับก็ต้องขอบคุณในความสนใจนะครับในเรื่องนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นความสำคัญในการที่ท่านจะได้เข้าสู่ในมิติของการพัฒนาทักษะการทำงานให้มีความทันสมัยมีความกว้างขวางมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นโอกาสที่ดีของทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเข้าใจตลอดจนเข้าสู่กลไกต่างๆที่ทางประเทศไทยและประเทศสมาชิกอาเซียนพยายามสร้างสรรค์ขึ้นอย่างด้วยความร่วมมือนี้ครับวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ความรู้นะครับได้รู้ถึงความสำคัญการเตรียมงานและที่สำคัญแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องแรงงานไทยจะได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับและช่วงนี้นะครับเชิญคุณผู้ชมกลับไปติดตามบรรยากาศภายในงานครับ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is our great honor to welcome His Excellency Mr. Anutin Chanvirakul, Prime Minister of the Kingdom of Thailand ขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะ So welcome the Minister of Labour of the Kingdom of Thailand and all executives. Good morning, Your Excellency, the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, Mr. Anutin Chanvirakul, the Minister of Labour of Thailand, Your Excellency, distinguished ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the press. I'm Elizabeth Sattler Linanushai as your Master of Ceremonies for today's event. Firstly, distinguished guests, ladies and gentlemen, may I respectfully invite all guests to please rise. ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ To kindly join us in a moment of silence for the memorial and condolence ceremony ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะเพื่อร่วมยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยเป็นเวลา30วินาทีค่ะ Thank you all guests. Please kindly be seated. ขอบคุณทุกท่านเชิญนั่งลงค่ะกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะในโอกาสนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการค่ะ Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we come together on this very important occasion to reaffirm our shared commitment to the future of ASEAN's workforce and human capital.May I now invite you all to join us in watching a very special video presentation of the 29th ASEAN Labour Ministers meeting and related meetings. Let's take a look. Every new day begins with possibility. Across Southeast Asia, millions begin another day. Different professions, different journeys. One purpose. Because every innovation, every economy, every future begins with people. From bustling cities to local communities,
from traditional industries to emerging sectors. Millions of workers contribute their skills, their knowledge, and their dedication every day. They are the driving force behind ASEAN. In a rapidly changing world, skills create new opportunities. When skills are recognized, people move forward, businesses grow, and nations connect. To make this vision a reality, ASEAN is working together to build a stronger regional skills ecosystem, built on 3 interconnected pillars. First, ASEAN reference curriculum frameworks to align learning across the region. Second, ASEAN occupational standards to build trusted and recognized skills. Third, ASEAN centers of excellence to advance innovation, technology, and lifelong learning, all supported by a shared digital infrastructure connecting skills across borders. A stronger ASEAN begins with stronger people, and stronger people begin with trusted skills by those who create, by those who learn, by those who inspire change. One ASEAN. Together, we share one vision: to empower people, advance skills, and build a stronger future for all. Welcome to the 29th ASEAN Labor Ministers Meeting and related meetings. August 23rd to August 28th, 2026, Bangkok, Thailand. Labor Ministers Meeting and related meetings under the theme Advancing ASEAN Human Capital Skills and Certification Towards Global Recognition. Distinguished guests, ladies and gentlemen, this meeting is more than just a meeting of labor ministers. It is an opportunity for ASEAN to ask one very important question: how do we make ASEAN human capital ready for the future? This meeting is important because we bring together labor ministers, senior officials, and representatives from ASEAN member states, and also international organizations, including ILO, IOM, and OECD. But first, let's hear from Thailand. It is my great honor and pleasure to invite to the stage His Excellency Mr. Julapan Amonviwat, Minister of Labor of Thailand. Please welcome. ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ who will deliver the report on the 29th ASEAN Labor Ministers Meeting and related meetings. Respected Prime Minister, on behalf of the Ministry of Labor and the Organizing Committee of the 29th ASEAN Labor Ministers Meetings, it is my great honor to welcome you and to express our sincere appreciation for presiding over the opening ceremony of the 29th ALMM and related meetings today. The ALMM is held every 2 years, with ASEAN member states taking turns to host the meeting in alphabetical order. It provides an important platform for ASEAN labor ministers to exchange views, strengthen cooperation, and set the direction of the regional labor cooperation. It also reviews the progress of work plans, projects, and activities under the ALMM Work Program 2026 to 2030. Following the 28th ALMM hosted by Singapore in October of 2024, Thailand assumed the role of vice chair and subsequently the responsibility of hosting the 29th ALMM. In preparation for the ministerial meeting, the ASEAN Senior Labor Officials Meeting, or SALOM, is convened to discuss and prepare key issues for consideration by the labor ministers. The 29th ALMM and related meetings is scheduled from 23rd to 28th August of 2026 at Dusit Thani Hotel.
under the theme Advancing ASEAN Human Capital Skills Certification Towards Global Recognition. Under this theme, Thailand aimed to advance 3 interconnected areas of skills certification. First, ASEAN Skill Training Course Certification. Second, ASEAN Skill Standard Certification. And third, ASEAN Center of Excellence Certification. Beyond skill development and meetings, the meeting will also advance ASEAN cooperation on the protection and promotion of the rights of migrant workers, the prevention of human trafficking and labor exploitation, and the improvement of occupational safety and health across the region. We will also strengthen cooperation between ASEAN and our +3 partners, the People's Republic of China, Japan, and the Republic of Korea, to enhance connectivity and support sustainable workforce development across the region. We are honored to welcome ministers of labor, senior labor officials from all 11 ASEAN member states, representatives of our +3 partners, the Deputy Secretary General of ASEAN, ambassadors, as well as representatives from the ILO, the OECD, the IOM, the AQRF Committee, the ATC, and other distinguished stakeholders. In addition to the main meetings, bilateral discussions will provide opportunities to further strengthen cooperation among our partners. A study visit to Thailand Science Park will also offer participants an opportunity to exchange experiences and explore approaches to workforce development in response to the rapidly changing world of work. Respected Prime Minister, with that, may I now respectfully invite you to deliver the opening remarks and share your policy guidance to the 29 ALMM and related meeting. Thank you. ขอบคุณครับ Thank you so much, the Minister of Labour of Thailand. Now, ladies and gentlemen, please join me in welcoming the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, Mr. Anutin Charnvirakul. ขอเสียงประมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะให้เกียรติกล่าวการเปิดประชุมพร้อมมอบนโยบายและทิศทางการดำเนินงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ The Labour Minister, Mr. Chulapan Amornviwat, and his lovely wife, Kun Visarati. Excellencies, Ministers, the Inspector Chief of Royal Thai Police Force, the Permanent Secretary of Labour in the Labour Ministry, ladies and gentlemen, please pardon me for my late arrival due to an engagement that I had with the Parliament this morning. The government was about to raise about approximately $12,000 US, so we need approval from the Parliament, and I had to make the proposal this morning. So my humble and sincere apology is granted. On behalf of the Royal Thai government and the Thai people, I have to say welcome all of you to Bangkok for the opening of the 29th ASEAN Labour Ministers meeting and related meetings here in this country. This meeting is convened under the theme Advancing ASEAN Human Capital, Skills Certification Towards Global Recognition. It reflects a shared priority for all of us to equip our people with the skills they need and to ensure that those skills are recognized and trusted internationally. This is also a priority for my government. ASEAN is home to
ourselves and other 700 million people, with a labor force of more than 360 million, one of the world's largest and most dynamic pools of human capital. Our people are our greatest asset, and their skills will determine how well our region can compete and prosper in a changing world. At the same time, important gaps remain across our region in access to quality education and skills development, technology, income opportunities, health coverage, and social protection. Technology, especially the AI, is changing the way we work. Our economies are becoming greener, while our societies are aging. These changes are happening at the same time, and the skills our people need are changing with them. Traditional jobs are evolving. New forms of employment are emerging, and demand is growing for digital and AI skills, and skills for the care economy. This is why skills certification matters. Workers should be able to show clearly what they can do, and those skills should be trusted and recognized wherever they go. A qualification earned in one ASEAN country should help open doors to opportunities across our region and beyond. This will support lifelong learning, labor mobility, and better employment opportunities. Thailand is working to build what we call a skill bridge, connecting what people learn throughout their lives with real jobs and better incomes. Through tools such as credit bank systems and the recognition of prior learning, skills gained in school, at work, or through experience can be recognized and translated into meaningful opportunities. Our goal is simple. All workers, including those in vulnerable groups, should have opportunities to upskill and reskill, find decent work, and earn sustainable incomes. For the Royal Thai government, investing in people means helping them gain the right skills, access better jobs and incomes, and receive fair protection at work. This must include informal workers and those who may otherwise be left behind. No country can respond to these changes alone. We need closer cooperation among ASEAN friends and our partners so that qualifications and skills are understood, trusted, and recognized across borders. I therefore encourage all participants to use this meeting to exchange practical experience and good practices, and most importantly, to turn our discussions into concrete cooperation and results. The writer of this speech didn't know that I have a sore throat, so please bear with me. By working together, we can raise skills standards, create more opportunities for all people, and strengthen ASEAN's competitiveness and resilience. In doing so, we can build an ASEAN community where economic progress translates into better jobs, better incomes, and greater security for our people, while ensuring that no one is ever left behind. I thank all the participants, especially your excellencies and ministers, delegates, and distinguished ladies and gentlemen, for joining us here in Bangkok today. And in the next few days, I wish you productive discussions and every success in achieving the objectives of this meeting. It is now my great pleasure to officially declare the 29th ASEAN Labour Ministers meeting and related meetings open. Good luck to you all. Thank you very much. Thank you so much, Your Excellency, and please remain on the stage for the official opening ceremony. Thank you so much, the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, for your remarks, which have provided us with valuable perspectives
on the priorities and opportunities ahead for ASEAN's labor sector. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we move forward, the message is clear. Skills have the power to create opportunities, connect economics, and open door across borders. And with that spirit of partnership and shared ambition, we now continue our program with the official opening ceremony of the 29th ASEAN Labour Ministers meeting and related meetings. May I now invite following distinguished leaders and representatives to join us on the stage for the official opening ceremony. Firstly, His Excellency, Minister of Labour of Thailand, Mr. Julapan Amornviwat. Please welcome. Also joining us are their Excellencies of the ASEAN Ministers of Labour and His Excellency, the Deputy Secretary General of ASEAN for the ASEAN Socio-Cultural Community. Please join us on the stage, our representatives from Timor-Leste, Brunei Darussalam. Also joining us online from Cambodia, Indonesia, Lao PDR, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Vietnam, and ASEAN Secretariat. Please give them a warm welcome. ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แทนทุกท่านด้วยค่ะ We are now ready for the official opening ceremony of the 29th ASEAN Labour Ministers meeting and related meetings. In just a few moments, our representatives on the stage will place their hands on the designated ceremonial podium. So now, ladies and gentlemen, we are ready for the official countdown. So now let's count down together from 5, 4, 3, 2, 1. Begin an important chapter of dialogue and cooperation. Please remain on the stage for a group photo session. A very special dialogue that brings together leaders and representatives from across ASEAN and our partners' countries to discuss an issue that reaches far beyond the workplace. Thank you all once again for joining us in celebrating this important moment. And I would like to invite the following distinguished guests to remain on the stage. I also invite to join the stage the following guests. His Excellency, Mr. Gilbert F. Huangbo, Director General of the International Labour Organization, or ILO, to please join us for the photo session. Please welcome. ขอเสียงปรบมือนะคะจากผู้แทนของ ILO นะคะ Also His Excellency, Mr. František Ružička, Deputy Secretary General of the Organization for Economic Cooperation and Development. ขอเชิญผู้แทนจาก OECD นะคะ and His Excellency Mr. Iori Kato, Regional Director for Asia and the Pacific for the International Organization for Migration, or IOM. ขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ASEAN has hundreds of millions of workers, and the challenge is not simply to create more jobs. It is to make sure that our people have the skills to access these jobs, and the skills can be recognized, and that they can continue learning as the world changes. All right, distinguished guests, ladies and gentlemen, the audience, could you please rise for the ASEAN anthem?
Thank you, all guests. Can we have another round of applause, please, for the official opening ceremony for the 29th ASEAN Labour Ministers meeting and related meetings. Thank you once again to the Prime Minister of the Kingdom of Thailand. Thank you so much for your presence. In this very special dialogue, what Thailand is proposing is not simply about giving people certificates, it's about building an entire ecosystem, from training to standards and to centers of excellence. The future of work is not simply...เพลินไปกับสารคดีต่างประเทศคุณภาพดีสาระหลากหลายกับรายการ NBT Documentary สารดี at NBT เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:05 น.ถึง 17:00 น.แล้วเวลา 22:00 น.ถึง 23:00 น.วันเสาร์อาทิตย์เวลา 6:00 น.ถึง 7:00 น.และเวลา 16:05 น.ถึง 17:00 น.ทางช่อง NBT 2 HD